Sanibonani, igama lami Amathula. Sizokwenza ukugrafa kwama-linear inequalities kuma-variables amabini. Lana bathi bhala i-inequality enele le graph oboniswe yona ngaphansi. Manje lana badwebe lo mugqa ngombala obovu futhi le inequality lena iyawufaka lo mugqa lona ngoba uvalekile, akusiwumugqa wamachashaza. Ngakho-ke manje u-y wethu kumele abe ngaphezulu noma alingane nalo mugqa lona. Manje okokuqala kumele sithole i-equation yalo mugqa lona. Singathola i-y-intercept njengokuthi siyibuke. Uma sibukile lana i-y-intercept yethu nayi sesiyayibona ukuthi ingubani. Ithi ngibhale ngombala obanzi ozobukeka kanje. I-y-intercept yethu sesiyayibona ukuthi ingu-2. Ngakho-ke lokhu kuzoba yi-point u-0,-2. Manje-ke uma ucabanga lo mugqa lona, ucabanga i-equation lena eye-y-intercept slope, equation ye-slope intercept form. Ngakho-ke nalana u-b wethu ungu-2 bese u-m wethu uyi-slope. Sifuna i-slope leso ukuze sibe nale equation lena. Ngakho-ke nalana siyazi ukuthi u-y ungu-2. Lokhu kuchaza ukuthi uma uya esandleni sokudla, uma uya ku-x, ngakho-ke ushintsho luka-x luzoba ngo-2. Uma uya ku-x kabili uzokwehla kanje, ku-y uzokwehla kanye uye ku-1. Ngakho-ke nalana ushintsho luka-y lizoba ngu-1. Lokhu kuchaza ukuthi islope sethu noma u-m wethu ungushintsho luka-y oludivayidwe ngoshintsho luka-x oluzokunikeza lana u-y. Ushintsho luka-y lungu-1 bese ushintsho luka-x lungu-2, noma singabhala ukuthi lokhu kungu-1/2. Bese-ke lana njengoba sesisitholile islope-kena, uma sesitholile islope sethu lana sesiyazi ukuthi noma ungaya emuva, uye emuva kawu-4 ushintsho luka-x uzoba ngu-4 bese uzonyuka kabili. Ushintsho luka-y lizoba ngu-2 o-positive-ke yena-ke u-2 ngeke abe negative, uzoba positive. Ngakho-ke nalolu kuzoba ushintsho luka-x noshintsho luka-y. Ushintsho luka-x uzoba u-4 oluka-y libe ngu-2. Ngakho-ke lokhu kusazokunikeza u-1/2. Akunandaba ukuthi uqale ngakuphi, kodwa kumele kukunikeze into efanayo. Kumele kukunikeze u-1/2. I-equation yethu lena yalo mugqa lona. Manje-ke le inequality ifaka lo mugqa lona. Sibhale le equation yethu njengoba injalo, bese i-y-intercept yethu ku-2. Nayi-ke le equation lena ile equation lena yalo mugqa lo ola kule graph lena. Lena yi-equation yale inequality le ekule graph le esiyibona lana. Ngakho-ke nalana uma uthatha noma iliphi point lana, uma ubuka lana ethi singasebenzisi lela point, ethi sisebenzise leli, sisebenzise ethi sithathe u-2. Uma uthatha i-point leli lika-2 ulifake laphayana ku-x kuzoba ngu-1/2 ophindaphindwe ngo-2 osusa u-2 uzokunikeza u-3. Ngakho-ke nalana uyabona kuma-y-intercept wethu ukuthi uthola yena u-3, u-y vele ungu-3. Ngakho-ke lena iyona ingakho ingaphansi kwaloku okusithiwe lana. Ngakho-ke uzobona ukuthi lana yiwo wonke amanani lawo nakhuphukayo, yikho kusithiwe kanjena. Kusho ukuthi kuyingxenye ye-inequality, kuyingxenye yesisombululo lesi se-inequality. Ngakho-ke nalana i-equation yakhona izoba kanjena. Kuzoba ngu-y omkhulu noma olingana no-1/2x osusa ngo-2. Lena-ke yi-inequality eyenza le graph lena. Bese lo mugqa lona kodwa besifuna konke kube ngaphezulu. Ngakho-ke lo mugqa lona ikona. Uphinde futhi uvakashele uClickMaths, uklikhe
iy'balo ezinye ongazithola eziningi.